नैबे भिडिअ'आव मोजाङै खोनासङोब्ला नोंथांमोना नुगोन एबसुआ फिन खेब सोमावसारदों दिनैनिफ्राय नैबे फुटेजआ क'क्राझार जिल्लानि आरो बेजों लोगोसेनो बिथांमोननि डिमान्डआ मा बिटिआर कर्टआव माखासे दासिमबो जाजोबै बा आगान होहाङै आरो सिगां सोनो बावनायफोरबो जानांगौ गोबांथार बिथांमोना डिमान्ड खालामदों बेखौ साफ्रोमबो रायजो राजाफोरा मिथिनानै लानाया एनालाइज खालामनानै लानाया गाहाम नायलांबा नुनो मोनगोन। We want fundamental rights. We want fundamental rights. No fundamental rights, no rest. No fundamental rights, no rest. We want right to education. We want right to education. No right to education, no rest. No right to education, no rest.
Seated language on the border papers जोंनो नांगौ Seated language on the border papers जोंनो नांगौ जोंनो नांगौ थार बिजिरनाय जोंनो नांगौ थार बिजिरनाय We want fundamental rights We want fundamental rights No fundamental rights, no rights No fundamental rights, no rights We want right to education We want right to education. No right to education, no rest. No right to education, no rest. We want constitutional rights.